lle cyfarchion o Sarajevo. Dyma lle seithodd Grifil o Prince ar y Ferdinand a Sofia yn ôl yn 1914 gan dechrau y rhyfel byd cyntaf. A ddes i un o Bosnia gyda Sarajevo a'i arwyddodd ei malwad 11 miliwn o bobl. Dwi'n siarad i beth i Gymru, dwi'n credu bod annibyniaeth i Gymru wedi 11 miliwn o bobl ar colli bywydau. Mae'n ffordd arwyddodd sydd i Ferdinand hefyd y annibyniaeth i Iwerddon, i Czechoslovacia, Gwledydd y Baltig, Iran, Iraq, Syria, Libanus, Wrddonyn, Israel / Palestina. Felly, digwyddiad anferthol a dyna beth mae Sarajevo yn enwog amdano. Newydd bod gwedw daith gan ei dalwyr yn trafod y peth yn sawl taith wrth gwrs. Felly dyma y darn agorwyd adeiladu gan Awstria. Maen nhw'n hoff iawn o'r Awstria. Maen nhw'n gwerthfawrogi bod nhw wedi dod o'r tram electronic, yr ail tram electronic yn y myrodraeth oedd yn Sarajevo, dod mewn â system carffosiaeth gwell, bod lot o waith wedi cael ei gan Ottomaniad hefyd. A dim ond enw'r adeiladau mawr hyfryd yma sydd dal yn sefyll. Chi dal yn gweld wledi, olion wledi neu shrapnel yn y waliau yn ôl sôn at y paf fydd pobl i gadw rhain i atgoffa pobl o'r rhyfel fel bod dim yn digwydd eto yn ôl falle am y rhyfel yn munud. Argraffiadau'n gyffredinol amdan Bosnia hyfryd, pobl hyfryd, hwnnw mor caredig. Mae'r tir mor bert, mae'n jyst yn torri calon rhywun gweld beth ddigwyddodd yma jyst 30 mlynedd ôl pan mae'n yn cofio'n iawn yn 90au. Mae'r tir mor bert, mae fel yr yrru. Mae'r gogledd gwmpas Banja Luka mwy gwastad, mae'r gorlifdir yr afon yna, ond mae'n dlws. Pobl yn garedig, hynny yw pan ges i y puncture, mechanic mas, dim yn siarad Saesneg, siarad Almaeneg, da fe diolch byth, bach yn nath ei charger 90 marc, sydd rhywbeth fel 40 pint am tear newydd ar llafur. Ddim bwriad i fe, gallu fe charger mwy, gyda ni ddim callach yn dweud. Dwi'n bod 30 menw i pob dyn yn Banja Luka. Oedd hwnna ddim yn wir. Dwi'n gweld lle gallai hwnna. Ond wedi colli dad yn rhyfel gemel, doi bentyn bach yn briod. Dwi'n bod bwyd yn anodd o ran talu trefi a prisio pob dim. Wedyn, o'n i'n gyrru o Banja Luka draw i Pale echnos, stopio mewn i dref, hanner ffordd jyst i cael brec, cael diod o airan fel y iogurt yn yfed yma, a bwrec a gadael y mag yna. Ddim sylwi nes bod fi'n dod off y tollborth nesa. Bod fi'n methu talu, so gyrru yn ôl. A gyda dal yn un peth. Mae'n wedi pan ti'n poeni ni cadw fe trwy'r y til. Fos i arian wedi diolch am peth achos o'n i mor werthfawrogol. Ond jyst pobl yn garedig. Mae pawb wedi bod yn garedig. Dwi'n hoffi, un peth dwi'n hoffi am wahanol i, dwi'n cael teimlad i'r Balcana. Mae pobl yn Mae'n aml iawn yn hapus iawn gyda'r wladwriaeth a gyda'r gwleidyddion. Mae nhw'n feswn thema cyffredin. Ond mae nhw'n feswn hapus yn ei diwylliant ei hun. Sydd dim ond bwyd Bosnian, so does ddim Chinese, Indians a dim byd, wrth gwrs. As dim ond bwyd Bosnian, ond mae'n bwyd da, wrth gwrs, gyda dylanwyd Ottomaniad, mae'n spices a stwff, mae'n bwyd blasus, iachus. So mae'n bwyd iachus. Ond mae feswn hapus gyda'i cerddoriaeth chi'n gwneud o'r radio. Wrth gwrs mae'n stwff tramor, Saesneg, Americanaidd. Ond mae'n hefyd yn chwarae music i hunain. A ti'n meddwl weithiau yn y gogledd Ewrop, a nhw cringe fan nhw'n eisiau bod yn rhengwlad. Ond sy'n basically peidio bod i hunain. Felly dwi'n thoffi hynna am y Balcanau. Am y gyrru'n bleser, mae'n hewlydd yn wag. Mae Ewrop, neu mae wedi cael arian, dwi'n troi o'n trigwynt. Mae'r hen dre nawr, a chael fwy o tymanedd, a wedyn mae'r sgwar tro fyna, falle iawn diwedd. Tro fyna wedyn. Ond, maen nhw'n... maen nhw'n fel son... Mae gyrru'n... Mae Ewrop wedi cael arian, dyna'r hewlydd yn neis yma. Bydde mwy o arian dwi'n mewn, ond dyma lle mae system wleidyddol yn broblem, a pam ni eisiau gweld fel Republika Srpska. Mae wlad i'r rhannu'n, mae wladwriaeth i'r rhannu'n ddwy, Republika Srpska, neu Serbiad, wedyn y Federasiwn i Croatiad a'r Mwslemiad. O fewn y Federasiwn mae'n 10 cantro mae dan nhw'n pwerau, a wrth gwrs wedyn mae'n dach chi cyngor y tref neu dinas neu maestref neu ddweud. Felly mae'n pethau'n araf iawn, a mae'n just lot
o gyfle i wleidyddion drwy'n arian. Felly dydy trwp yma bod wleidyddion yn llwgwr ddim yn anwir. Mae e'n broblem. Ac uwch ben hynny gyd, mae ydych chi uwch Gomisiynydd Ewropeaidd. Mae'r un Almaeneg yn gadael nawr sydd bod yn aneffeithiol. Pobl yn canmol padiastwm cyn arweinydd y Lib Dem drwy bod e wedi marcio pennau capthau trwyddo. Felly mae yna arian o Ewrop wedi dod mewn i adeiladu hewlydd a twneli hyfryd trwy mynyddoedd. Dwi'n meddwl faint o twneli bod trwyddo lot wrth gwrs o'r cyfnod i'w cyslafau. Ond mae chi'n clywed nonsens yng Nghymru bod chi'n methu adeiladu hewl o 10 Gogledd Cymru a chi'n mynd trwy milltiroedd a tirwedd sy'n debyg iawn i Eryri. Dim problem. Hynna, mae'n codi lot o gwestiynau am pwy sydd ddim eisiau gwneud stwff blaenoriaeth gwleidyddol. Felly mae'r problem. I sôn am y gwleidyddiaeth, o beth dwi'n gallu gweld, siarad gyda Armin y boi sy'n daith gyda ddoi Saesneg rhagorol, di astudio troseddeg yn y brifysgol i trefnu weithio maes heddlu y stwff. Ond dwi'n bod rhaid chi perthyn i'r pobl iawn. I gael job yn yr heddlu, ac mae'n job da, mae cyflog da, mae pensiwn yn dda, chi'n gallu gymddeol yn gynnar. A bod ddim yn perthyn i'r pobl iawn. So nawr yn tour guide. Oedd e'n teimlo bod rhyfel yn gallu digwydd eto, dim nawr, mae'n dal trefethiau nawr. Oedd e'n dweud bod ein pobl ni, na beth e'n galw y Bosniacs a Muslemiad, yn hoffi anghofio stwff. Ond oedd anghofio'r cyflafan yn erbyn nhw yn yr ail ryfel byd, wneud ddim digwydd eto. Hynod fel oedd y rhyfel yn dechrau yn Sarajevo. A maen nhw'n credu, wel, bydd digwydd yn 90au, wnaeth nhw ddim digwydd eto. So ddim yn credu bod rhyfel yn anorfod. A sicr ddim yn y dyfodol agos, 10-15 mlynedd, ond ydyn ti'n falle ar ôl 15 mlynedd, fel pwy a wyr, achos hynny, mae'r rhaniadau dal yna. Ydyn ti'n falle Serbia jyst byth yn mynd i dderbyn, bod nhw ddim yn rhan o Serbia. A wedyn, ie, Mae'n rhyfel yn mynd i fod yn briodas yn dweud, fel sawl person yn cario tisw blodau i wisgo'n ffurfiol, sy'n rhywle yma briodas neu priodasau. Felly ydyn ti'n bod rhyfel, neu rhywbeth yn mynd i digwydd, ddim yn gallu dweud. Ac hwnna'n anwers, dyw hanes ddim yn stopio. A ni dysgu nawr bod chi ddim yn angen un Trump, neu un Hitler, neu un Putin, ond mae popeth yn newid. Felly ydyn teimlo bod yna'n bosibiliadwydd bod rhywbeth felly yn digwydd wrth gwrs. Ydyn, lle gen i wedi, chi'n dreifo gwmpas Sarajevo, mae e fel Belfast, mae'n syldanol hynny yw. Mae yna y dwyrain Sarajevo sy'n actually yn gorllewin ardal Serbaidd, ond eisiau gael dwyrain achos bod hwnna'n bwys dwyrain wlad i Serbia. A chi'n croesi'r ffin anweledig a chi'n Republika Srpska. A mae Bynedi Serbia yn bob man, mae sgrifen yn Cyrillic. A mae fel teithio o Eglwys Newydd mewn i Llandaf ydy fe. Dych chi ddim yn mynd i weld o ardal gwmpas a maes awyr. Mae hanner fe'n Federasiwn, mae rhai o Republika Srpska, a mae jyst yn sylfanol i weld hynny. So dyw peth ddim di mynd i ffwrdd, a bydde Croatia yn Hertsegofina yn hapus iawn i mynd gyda Croatia. Gyda peldroed, mae'r Bosniacs wrth i bod yn trwy'n gwneud gwybod y byd, mae hwn yn beth mawr a pawb. A dych beth, mae'n gyd gwybod am Gymru achos hynny, felly am unwaith wedi cael unrhyw drafferth esbonio bod fi'n Gymro. Ond wrth gwrs, dy'r Croats o Serbia ddim yn chwarae i tîm Bosnia, maen nhw eisiau chwarae i Croatia neu i Serbia sydd wedi bod yn gryfach yn gorffennol. A nawr yn ôl Armin, maen nhw'n dweud bod nhw ddim wedi cael gwahoddiad i chwarae i Bosnia. Dwi'n meddwl yn gwir, mae'r Federasiwn Peldroed Bosnia wedi dangos o gwahoddiadau i bobl i muno gyda nhw i chwarae. Felly, i bob portbas, mae tym bach fel i werdo, mae'r Catholic yn arcyfan yn cefnogi'r Weriniaeth a Protestanydd arcyfan sy'n cefnogi'r Gogledd Iwerddon. Mae'n rhywbeth tebyg fan hyn lle mae'r Bosniacs yn cefnogi Bosnia a mae'r Croatia a Serbiaid ddim arcyfan. Dwi wedi ennill yn ymwneud yn dda, ond ddim yn agored, ond ddim yn cefnogi'n arbennig. Felly, just tips o ran teithio, pan chi cael bam. Mae'r gwestau a llefydd yn rhad, a maen nhw'n gofyn euro, so os chi gyda just wad o euro, nhw'n cymryd y euro. Ond fel arall, dyw pobl ddim fod cymryd yr euro, mae'r wlad yn trwy cael pobl dyddio marc. Mae'r marc yn ffaith fel arall. Fi sy'n cyfnewid, digon lefydd cyfnewid eto allan y wal. O'r maes awyr, os chi dod yn hwyr, wedyn si taxi'n gem euro, just talwch.
os oes bus i gael, mae bus y 5 marc sydd wedi fel 2 bunt, 2 bunt a hanner. Felly, as i pob hanner awr, mae'n cymaint o hanner awr i mewn i'r ddinas. Felly, ie, hwnna ydy'r opsiwn orau os yw'r arian da chi, os yw'n ys y dydd. Felly, ie, dyna fy argraffiadau i o Bosnia. Gwlad brydferth iawn. Llefydd o'n i ddim wedi mynd yda, ond dwi'n falch ys i llefydd fel Zensta sy'n llefydd cyffredin, lle mae pobl actually'n byw. So, mae'n beryg bod chi'n mynd i Sarajevo sy'n dwysedd iawn yn canol a cael camargraff a wedyn bod chi hefyd yn mynd i Mostar sy'n dlws yn rhaid ei arall. Ond son i'n falch ys i'r llefydd yna. Mae'n llefydd mwy o natur, o'n i'n gweld gyrru lawr i Mostar, bod yna caiacio'n bosib ar yr afon yna. Felly mae hwnna i gael hefyd. Ac os oes diddordeb gyda pobl yn byd natur yna, mae yna literally eith a bleidied ag moch gwyrdd lle ni'n faidd yn tedeg o gwmpas y ffestival yma. A cwbl bach o rant mae'n sefyd sy'n cyngorus. Ond ie, falch iawn bod wedi bod yma. Diddorol iawn. A gen i beth sy'n digwydd i'r ffiniau fel gyda Transnistria yn Moldova, bydd yn siŵr mewn rhan o Moldova, dwi'n credu, ond gen i beth digwydd gyda'r Republic of Srpska. Falle rhyw bryd yn dyfodol byddwn nhw'n ymuno gyda Serbia neu rhan o'r wlad, dwi'n gwybod. A mae'r derydiaeth yn erbyn a bydd eisiau rhywbeth horrible fel cyflafan arall. Iddoch chi cyd-destun gyda, bydd yn siglo Ewrop, ond gobeithio neb gan ddim o hynny, dim jyst yn werth marwolaeth. Reit, felly gen i o Sarajevo eitha tawel, mae'n bod i Sadwn.